Prezidente Repúblika oferese uma dignu ba família ida iha Atsabe, ne'ebé durante ne'e hela de'it iha fatuk kuak. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kinta ne'e entrega uma dignu ida ba família Paulo Gomes, ne'ebé ho kondisaun defisiénsia iha suku Lasaun, postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera, ne'ebé durante ne'e hela de'it iha fatuk kuak hodi hamahan an husi udan-been no loron manas. Ramos Horta hateten uma dignu ne'ebé harii ba família vulneravel ne'e nu'udar asaun solidariedade ida hodi apoia ema sira ne'ebé presiza tulun. Xefe Estadu mós apresia ho entidades hotu ne'ebé kolabora hodi konstrui uma dignu ne'e. I ohin iha ne'e mós, suku Lasaun, mós nune'e entrega uma ida ba família ida ke moris aat aat loos. I ajuda mós populasaun, hanesan baibain prezidente ajuda, ho foos ruma, mina, mantolun, hena, roupa. I ha'u hanoin ema uitoan la lun barak, ha'u hanesan liuliu atu mai pasiar kan, mas afinál ema lubuk ida, populasaun kontente loos. I Iha biban ne'e autoridade lokál mós aprezenta tan labarik na'in-tolu ba Xefe Estadu atu apoia, tanba labarik na'in-tolu ne'e inan-aman mate hotu ona. Oan-kiak na'in-tolu, pai, mãe mate. Ha'u prontu atu primeiru ko'alia ho madre sira iha Dili. Madre sira ke di'ak. I ha'u pesoalmente bele apoiu ho osan para sira-nia estudu, sira-nia roupa, hahán, tanba orden relijioza sira ladún iha orsamentu. Sira la hetan apoiu. Orsamentu hosi governu ba Konferénsia Episkopál. Konferénsia Episkopál mós iha prioridade barak. I orden relijioza simu uitoan de'it. Balu simu 1000 dólares kada tinan. Entaun, sira mós araska. Ne'e duni, ha'u mós sempre buka apoiu. Prezidente sempre apoia. Apoia orden relijioza lubuk ida. Tantu sei apoia labarik sira-ne'e, sei halo uma ba sira. I se sira hakarak mai Dili, mai Dili, mas sira-nia tian iha ne'e, bele hela iha ne'e, mas konforme sira. Depois, ha'u sei rona ne'e, hosi sira, sira informasaun konkretu sira hakarak halo saida. Administradór Postu Administrativu Atsabe hato'o agradesimentu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tanba apoiu ona komunidade vulneravel sira iha postu administrativu ne'e. Ami sente orgullu tebetebes, agradese tebes ba Na'i Prezidente da Repúblika ne'ebé ho laran-luak bele tau matan ba ita-nia vulneravel ne'ebé mak durante ne'e nia terus hela iha fatuk kuak tinan barak, iha udan laran, loron laran, nia ema ida ne'ebé maka defisiente, maibé nia bele iha responsabilidade ba ninia família, to'o hetan ajuda sira-ne'e hosi Na'i Prezidente da Repúblika, hanesan autoridade postu, ami hotu sente kontente no apresia tebetebes ba laran-luak hosi Na'i Prezidente da Repúblika. Ha'u hanoin kona-ba atu hanoin aat ba sira la iha. Durante ne'e komunidade, autoridade hotu-hotu hanoin hela ba sira, triste tanba sira karik ema ruma atu hetan, sira hetan apoiu ruma hosi parte balu, maibé wainhira kuandu hetan ona ajudas ne'ebé maka agora sira sente, komunidade sente kontente liután. Nein ida atu hanoin aat ba sira. Hotu-hotu sente hanoin atu suporta tan sira, atu apoiu tan sira. Hanesan daudaun nia bele hetan uma ona, maibé ho kondisaun defisiente, difisil nafatin ba nia oinsá atu bele responsabiliza ba nia oan na'in neen, ho ninia erkuan, ao mesmo tempo ninia banin-feto ne'ebé hela hamutuk ho nia. I ita mós sei buka tulun ba parte sosiál ninian, bele apoiu nafatin ai-han ruma ba sira, tanba maske sira hetan ona uma, maibé difikulta tebetebes ba sira atu buka, hanesan atu halo to'os ka atu fila liman, difisil tebes. Uma dignu ho medida 7 vezes 8 ne'e konstrui ho orsamentu Gabinete Sosiedade Sivíl Prezidénsia Repúblika nian ho montante dolar amerikanu 14.000. Uma dignu ne'e kompleta kuartu rua, sala vizita ida, sala han, koziña ida, hariis-fatin ida, fatin kioske, no kompleta ho fasilidade sira. Agostinho da Costa, GMN.